Let us pray. Sovereign and loving Father, we come before you this night, O God. Lord, we are thankful for everything you are doing in our lives, Father God. We thank you for your provisions, Father God. We thank you for our peace. We thank you for our good health. We thank you for our families. We thank you for our freedom. We thank you for the opportunity, Father God, to worship you, Father, to learn about you despite this pandemic. And Lord, tonight, search us, O God. Search for anything that is not pleasing to you. Cleanse us, Father God. Forgive us, Father, for forgetting to do your will or doing things, Lord, that are against your will. And Lord, as we praise you tonight, as we listen to your words, be in our midst, Father God. Bless your servant, Father God. May the message, Father God, mold us, Father God. May the message, may your word change us, Father God. May it remind us, Father God, what we are forgetting, Father Jesus. And Lord, remove any distraction, Father God, that will hinder us from listening to your word. And Lord, we lift up to you everyone that is listening to this service. Change our hearts, Father God. May your message, Father God, be heard, Father. And Lord, we pray for anyone, oh God, that is feeling unwell tonight, whether it's physical, mental, or spiritual. I pray for your healing, Father God. Touch this person, touch these people, Father God, that are suffering right now. And we lift up to you the rest of this worship service, Father God, this midweek service. We praise and glorify you with all we do. This we ask and pray in Jesus' mighty name. Amen. Psalm chapter 34, verse 4 and 5 says, I sought the Lord, and he answered me, and delivered me from all my fears. Those who look to him are radiant, and their faces shall never be ashamed. When our life is dedicated to God, there's nothing that we have to worry. My life is in you, Lord. My strength is in you, Lord. My hope is in you, Lord. In you, it's in you. My life is in you, Lord. My strength is in you, Lord. My hope is in you, Lord. In you, it's in you. I will praise you with all of my life. I will praise you with all of my strength, with all of my life, with all of my strength. All of my hope is in you. My life is in you, Lord. My strength is in you, Lord. My hope is in you, Lord. In you, it's in you. My life is in you, Lord. My strength is in you, Lord. My hope is in you, Lord. In you, it's in you. I will praise you with all of my life. I will praise you with all of my strength, with all of my life, with all of my strength, 'cause all of my hope is in you. My life is in you,
Lord, we continually come into your presence. Draw us near, O God, to your side. Lord, I thirst for you. I long to be in your presence. My soul will wait on you. Father, draw me nearer, draw me nearer in the beauty of your holiness. Lord, I thirst for you. I long to be in your presence. My soul will wait on you. Father, draw me nearer, draw me nearer in the beauty of your holiness. I will worship you, Almighty God, in the beauty of your holiness. I will worship you, Almighty God, in the beauty of your holiness, in the beauty of your holiness. Naimbag nga rabii iti tunggal maysa ket iti daytoy nga gundaway madayaw iti Apo gapu iti kinaimbag na iti tunggal maysa. Ket agyaman tayo adaan tayo iti waya-waya nga makapagdayaw iti Apo makapagkararag ken mangi tag-ay kenkwana despite iti saan tayo nga panagsasabat nga face to face. Iti daytoy nga rabii ituloy tayo nga kitaen dagiti banag nga kondisyon ni Apo Dios iti panangsungbat na kadagiti karkararag tayo. Ket iti napalabas nakita tayo dagiti upat nga banag of which one is right connection to God. Namnamaan tayo nga no napintas iti relationship tayo kani Apo Dios osto iti panakaikamang tayo kenkwana ket no anyaman dagiti tarigagay tayo kararag tayo ket sungbatan na. May kadwa nga nakita tayo iti napalabas ket diay pudno nga motibo iti intay panagkararag. Taada kami dagiti dadduma agkararag da ngem iti motibo da sabali. Ket ni Apo Dios ti kitkitaan na kada tayo iti panagkararag tayo dagiti umno nga motives tayo. Ket may sapay nga no agkararag tayo no mayan natop iti pagayatan na ket isu diyay ipaay na. Ken iti maikaupat nakita tayo nga iti panagkararag tayo saan tayo nga agdwa-dwa tapno iti kasta denggen iti Apo ken kastamet nga ipaay na iti nga sungbat ti kararag tayo. Ket iti daytoy nga rabii ada iti maysa nga inayon tayo iti naadal iti napalabas nga kondisyon ni Apo Dios iti panangdengeg na ken panangsungbat na kadagiti karkararag tayo. Ket isu daytoy maikalima nga makuna tayo nga true humility. So right connection to God, right motives and praying, and then pray in accordance to God's word and pray in faith. And tonight isu ti kitan tayo true humility.
Dahito iti maysa nga kondisyon nga ni Apo Dios isu iti tartarigagayan na iti tunggal maysa nga agkarkararag. Nga iti panagkararag tayo adda kuma iti kinapakumbaba kada tayo. Ket iti daytoy nga kanito adda dagiti instances nga kitaan tayo no kasano iti panangsungbat ni Apo Dios kadagiti nga kararagda. Ket iti Old Testament ditoy iti panakaidaton iti templo nga inaramid ni King Solomon iti panakailepas na kastamot oray iti balay na. Ket nagkararag ni Solomon nga daytoy masarakan iti 2 Chronicles chapter 6 verses 12 to 42 nga iti daytoy nga prayer na he mentioned all the things nga tarigagay na kadagiti tattao ken pagyamanan na ken ni Apo Dios gapo iti kinaimbag na. Ket iti chapter 7 ditoy nga sinungbatan ni Apo Dios DJ nga kararag ni Solomon ta kunana ijay verse 12 iti 2 Chronicles chapter 7 verse 12. Then the Lord appeared to Solomon in the night and said to him, I have heard your prayer and have chosen this place for myself as a house of sacrifice. Iti daytoy ket ipagpaganatget ibagbaga ni Apo Dios ken ni King Solomon nga dayen kararag na ket dinengeg ni Apo Dios. Ket nga iti maysa nga rabii nagparang kunana ni Apo Dios ken ni Solomon ket inbaga na nga dinengeg na iti kararag na. Ket iti sungbat ni Apo Dios iti verse 14 nga daytoy iti kanayon nga maibagbaga kada tayo siguro no kakat ko na tayo nga gasgas nga bersikulo from the Bible ngem no sao iti Apo awan iti makuna nga gasgas ta uray maulit-ulit the same verse adda iti isursuro ni Apo Dios kada tayo. So iti daytoy verse 14 nga kuna ni Apo Dios ken ni Solomon, if my people who are called by my name shall humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven and will forgive their sin and heal their land. So daytoy iti naibagana ni Apo Dios. Kat umuna kadagitoy nga naibalikas na ni Apo Dios ket dijay panagpakumbaba. Nga kunana no dagiti tattao ket agpakumbabada. Hanamot inununa di no dagiti tattao ket agkararagda inununa na dijay agpakumbaba. Ta mamati nga iti daytoy nga umuna nga inbalikas ni Apo Dios. Ket no saan gamin nga napakumbaba iti maysa nga tao, saan nga makakararag nga naimpusuan ta adda nga rod iti kinapalangguad ken kuana. So di ko na ni Apo Dios nga no dagiti tattao ket agpakumbabada. Diyay punno nga panagpakumbaba. Ket kunana sada agkararag biro kan iti rupak ket manipud langit denggek ti kararagda ket agasak dagiti dagdagada. So daytoy garud panagpakumbaba iti imatang iti Apo. Nga pudno nga panagpakumbaba ta adda dagiti kunkunada nga false humility. Ngem ni Apo Dios ti tartarigagaya na true humility. Ta isu daytoy iti tulbek maysa nga tulbek iti panang sungbat na kadagiti kararag tayo. So agyaman tayo ta iti daytoy nga rabii ket mapalpalagipan tayo may papan iti daytoy kinapakumbaba. Ta isu iti maysa nga wagas nga ni Apo Dios ket denggen na iti kararag tayo. Iti maikadwa nga pasamak ono di ni Apo Dios isu tinbagana kadagiti Israelites jay
Tatan iti New Testament, dito'y met nga masarakan tayo iti maysa nga instance nga ni Apo Jesus mismo iti nangibaga. Ket iti Luke chapter 18 verses 19 to 14, adda iti maysa nga istorya parabulo parable. Ket daytoy inaramat ni Apo Jesus nga daytoy nga parable ket diay na para kadagiti tattao nga adaan iti kinapalangguad kadagiti bagbagida gapo iti kinaimbagda. So ipalangguad da dijay kinaimbagda. Ken daytoy nga inaramat ni Apo Jesus nga parable ket mangipakpakita nga ijay nga panawenda adda dagiti grupo ti tattao nga ti panangkita da iti bagbagida ket nasansantuan da ngem kadagiti dadduma. Isu trimmoran na di sao nga holier than thou. Nga panangkita da iti biag da mas nasansanto da ngem kadagiti dadduma nga tattao. Ken maysa adda dagiti tattao iti panawon ni Apo Jesus nga uyawen da ken di matapobrien da dagiti dadduma kas ikumparada iti bagbagida. So nga ni Apo Jesus inaramat na daytoy nga istorya ket ditoy nga masarakan tayo dagiti kararag iti dua nga lalaki nga napan iti templo nga iti dadduma nga version kunana ket the Pharisee and the publican. So dagitoy nga dua napanda iti templo nga nagkararag. Ket kuna dagiti dadduma nga manurat nga daytoy ipapanda iti templo haan pay nga isu iti time iti prayer meeting wenno panagkararag. Ngem napanda gapu ta iti templo ket pagkararagan ket daytoy nga dua makita tayo iti taray iti kararagda. Ket iti umuna iti Pharisee kitaan tayo man iti iti jay ipapana jay temple iti verses 11 to 12 nga daytoy nga Pharisee napan iti templo nga agkararag gapu ta ammo na nga di templo is a public place. Ket no public place adda dagiti tattao nga ada ijay ket no pan agkararag adot mangkita kanyana adot mangdengeg kanyana. So diay iti daytoy nga Pharisee diay iti panunutan na. Ket kitaan tayo obserbaren tayo iti kararag na iti verse 11. The Pharisee standing by himself prayed thus, God, I thank you that I am not like the other men, extortioners, unjust, adulterers, or even like this tax collector. Wenno kasla daytoy itudtudo na di likod tangana na di likod ti ayan DJ tax collector. Nagtakder ti Fariseo iti napakni a lugar ket inkararag na asi uulimek. Agiyamanak ken kao Dios ta sa anak akas kadagiti dadduma anaagom na ulbod wenno man nakikamkamalala. Agiyamanak met ta sa anak akas iti daytoy agsingsingir iti buwis. So iti papan na iti nga panagkararag talagang napan na intagtag ay iti bagina. Numan pay kunana nga agiyamanak Apo kunana ngem iti daytoy nga panangipalikas na panangitag-ay iti bagina. Ijay pay verse 12 kunana pay nga mamindwaak nga agayunar tunggal lawas. Asam ngayon ta. I fast twice a week. I give tithes of all that I get. Itud ko pay iti tithes ko. Iti amin nga masapulak. So na makita tayo iti kinapalangguad na nga mangibaga kani Apo Dios iti kararag na nga saan nga kasla dagiti dadduma nga tattao nga naagom, naulbod,
wenno kasla di tax collector nga mangkuskusit iti kwarta ti tattao ket talagang saan nga pudno nga mapan agkararag nga mangraem ken ni Apo Dios iti kaddana di templo no di ket iti ipapan na ijay it was a show off maipapan iti bagina. Tati outlook na gamin iti bagina ket nalinteg nga saan nga kasla dagiti daddo mga tattao nga managbasol. So napan ijay nga templo tapno laeng kitaan dagiti tattao nga managkararag piman dijay. Ket uray iti panawon tayo adda dagiti kakasjay latta nga tattao nga mapan iti church for attendance sake. Mapan lang agpa-check agpakita kani pastor nga napan met ngem actually iti puso na ket adayo iti Apo. Adamot dagiti dadduma nga aslamat lang iti Pharisee kayat dati ma-recognize wenno DJ ma-recognize publicly DJ inaramid da. So nga maipalagip di sermon, maipapan iti entitlement. Daytoy iti daddo mga tattao daytoy iti kayat da. Ket adamot dagiti dadduma nga aramiden da dagiti maysa nga banag tapno laeng idaydayaw da. Ket ni Apo Dios saan na nga kayat iti kinapalangguad. God hates pride and hypocrisy. Ket dagiti nga Pharisee daytoy iti description da hypocrites kuna ni Apo Hesus kadakwada. They are proud and they are hypocrites. Ket kas namati ken ni Apo Dios ni Apo Hesus ket ibagbagana kada tayo nga saan nga napintas iti kinapalangguad nga kababalin. Ken saan tayo nga tuladen daytoy nga Pharisee nga ti panangkita tayo iti biag tayo, iti relihiyon tayo, iti grupo nga ayan tayo ket nasansantuan ngem iti dadduma. No di ket iti awan iti karbengan tayo nga iti dadduma ket saan da nga holy iti panagbiag da. It's only God who can judge them. Ken iti panag-ayunar ken panangited iti tithes ket saan nga isu iti manggarantiya nga ni Apo Dios denggen na iti kararag tayo. Ta depende. Ag-fast ka nga talagang pudpudno nga parag-fasting haan nga pakitang tao. Agitud ka ti tithes mo nga talagang gapo ta ay ayatem ken dayawem ni Apo Dios no panagyaman mo iti Apo gapo iti kinaimbag na iso nga isublim jay tithes na. Ket no iti panangted ket nalaokan iti kinapalangguad ni Apo Dios saan nga maragsakan iti dayjay nga kababalin. Iti maysa nga kababalin nga haan nga napintas nga tuladen kadagitoy nga Pharisee ket dijay launay kayat da iti mabigbigbig iti publiko ken kayat da nga dijay anyaman iti pamait ited iti credit kadakwada napigsa dijay entitlement kadakwada. Ket ni Apo Dios no anyaman dagiti inaramid tayo amo ni Apo Dios dayta ket ipasa Dios tayo ta isu iti mangang tingiting ken mangipaay iti gunguna kada tayo. Kitaan tayo met iti kararag na jay publican and that's the Pharisee talagang kinapalangguad iti kababalin nga daken kuana iti Pharisee iti verse 13 ay the publican, I'm sorry. The publican went to the temple to pray because it was appointed to be a house of prayer
for all people in comparison with the Pharisee who went to the temple to be seen by people. So dayto yung nga publican pudno iti papan na iti templo nga mapanagkararag. Gaputa muna nga ijay iti balay iti Apo nga pagkararagan. Ket iti verse 13, but the tax collector standing far off would not even lift up his eyes to heaven, but beat his breast, saying, "Be merciful to me, a sinner." So iti daytoy nga publican talagang iti papan na ijay wenno agsingsingir iti buwis. Ket ipapan na ijay templo kuna nga di na pay maitangad dagiti mata na sa dilangit ken dinandanog na iti barokong na akinon kunana, "O Dios, kaasyan na kadi ama nagbasol." So adda iti napudpudno o pudno nga panagpakumbabana gapo ta binigbig na iti kasasaad na. Binigbig na iti kina managbasol na. Isu nga kunana katahan na pay maiturod nga mangitangad iti matanan o di ket nakadumog gapo iti panangbigbig na iti talaga nga kinamanagbasol na. Ket nagkararag nga inkamang iti biyag na iti Apo ket nakita na nga nga haan nga maikari isuna iti imatang ni Apo Dios gapo ti kinamanagbasol na ngem gapo dijay nga panagpakumbabana nga pudno iti imatang ni Apo Dios ket ijay verse 14 ditoy nga masarakan tayo iti resulta iti kararag dagitoy nga duwa. So what was the result of the prayer ni the Pharisee and also the publican? Iti verse 14, I tell you, this man went down to his house justified rather than the other. For everyone who exalts himself will be humbled, but the one who humbles himself will be exalted. Ni Apo Isus mismo tinangibaga nga iti result iti kararag dagitoy nga dua, the Pharisee and the publican. Ket di Pharisee nagawid nga saan nga napaimbag iti imatang iti Apo gapo iti kinapalangwad na. Ngem dijay tax collector wenno di publikano ket nagawid nga napalinteg iti imatang iti Apo gapo iti pudno nga panagpakumbabana wenno pudno a kinapakumbabana. Ket daytoy ti adal kada tayo tatanga rabii nga amok ken mamatiak tunggal maysa kada tayo kayat tayo nga nuanyaman ti kararag tayo sungbatan kuman ni Apo Dios. Nga masapol nga sursuruan tayo nga agpakumbaba iti sangwanan na. Nga kanayon nga ikamang tayo iti biyag tayo, bigbigen tayo iti kasasaad tayo. No addaman dagiti nagbasulan tayo, bigbigen tayo nga nagbasol tayo ket dumawat tayo ti pamakawan. No addaman dagiti nagliwayan tayo, bigbigen tayo nga nagliway tayo ket dawaten tayo iti pamakawan ni Apo Dios. So nga iti daytoy nga rabii daytoy pudno nga kinapakumbaba ket isu iti maysa nga kondisyon iti Apo iti panangsungbat na kadagiti dawdawat tayo. So nga masapol iti kanayon nga panagpakumbaba iti imatang iti Dios. Madaydayaw ni Apo Dios naimbag nga rabii tayo. Amen. Lord, we continually dwell on your word because we know that it will lead and guide us every day of our lives. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path.
when I feel afraid, think I've lost my way, still you're there right beside me. Nothing will I fear as long as you are near. Please be near me to the end. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. I will not forget your love for me, and yet my heart forever is wandering. Jesus, be my guide, hold me to your side, and I will love you to the end. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. It's a light unto my path. Maraydayaw nga Ama sa dilangit, may tantanok ka, maraydayaw ka. Umay kami manan Apo, itiratoy nga kanito nga agyaman, ken mangiyo man king ka Apo Dios, kadagiti bendisyon mo, nga kadagiti nga tsimtsimpo Apo Dios, ket iti wagas ti panagdaydayaw Apo, ket nalimitaduan, malabdan pay Apo daduma. Agyaman kami Apo, iti Pico Church of the Nazarene, nga iso ti host, iso ti deliverer, iti dati nga palagip, manipod sasaom, agyaman kami ti blessing mo ti kababailan, iti amin nga area. Nga mga nalangitan iti family na daytoy, manipod kadagiti ubing, nga makawawat may tugtugot iti church, iti parents Apo, nga mangikuykuyog, ang mga nalangitan, despite this pandemic limitations Apo Dios. Karama na Apo Dios, dagiti natataer Apo Dios, nga ibabaon mo kan araramatem, dagiti senior citizens kas dagiti adipon mo Apo, ket napaset, maraydayaw ka ta, awan Apo Dios, ti anyamang lapad nga makapagkitungtung kami kin ka. Lord, ipaayan na kami tagtultuloy Apo nga kirad, visitation Apo Dios, kadagiti balbalay, kadagiti lugar Apo nga sa dinno, dagiti ayan dagiti anak mo nga ganak iti dati nga iglesia Apo Dios, ket sibibilag, siwawaya, sikikirad Apo nga mangiduras iti trabahom. Lord, iti Camp Dangwa, iti Tabio Church of the Nazarene, iti Butod, iti Japan nga outreach Apo, iti Pugo mga nalangitan, iti binanga kadagiti Apo nga outreaches, oh Lord Jesus. Kan amin nga na-influensyaan na dati nga iglesia Apo, kan amin nga na-influensyaan Apo nga na-mention Lord, there are limitations and adadaiti iniliw Apo Dios, iti langan-langan, iti fellowship, but despite that fact, we thank you God because you are visiting us, and I continue Lord to invoke your mighty presence and touch upon each. Uray pa dagiti one time Apo nga makapag-survey face to face, kaditi makasapol Ama, Ama kan amumi Lord, that you are so much concerned, and I pray for your touch. I pray for security more from these inflections from whatever virus, oh God, that may affect physical bodies.
Lord, I pray in your name, Jesus, that every frontliner minister, O Lord, in prayer, in singing, in technological advances nga mararamat apo, kada iti da nga gadgets nga mararamat, kada iti aming nga area ti ministry, Lord, iti support, iti services, iti leadership, O Lord God. I pray for your mighty presence in us with the power to be felt in your spirit, O Lord Jesus. That anyaman nga lapad, O God, awan iti gundawa iti panaglamis apo Dios iti panagitongtong ken uray pay no naabakan ka po iti sagubanet nga natural iti bagi apo han nga umno iti na espirituan a mga nalangitan. I am committing to you every mother, father, son, daughter, grandchildren, O God, worshiping you from this generation of churches, O God. Uray pa ito mga churches besides the Nazarene Church, Apo, where your influence had been made, is being made through your children. Iti dati Apo nga iglesia nga binuangay mo. Maraydayaw ka, agyaman kami amang nga nalangitan, agyaman kami iti naaramid maaramidan pay apo nga uray pay iti dati nga online nga panagkihinararag panakay pakawat ti messages mo amang nga nalangitan ket adda dagiti adu nga agbising nga mapnak ket amang nga nalangitan dagiti lumalami sa amang nga nalangitan gapu apo Dios kaditi awan gundaway nga langan-langan physically. I pray for your special touch and direction and conviction upon even those who had been defeated to be strengthened. I pray for the strength. I pray for the provision. I pray for the material and spiritual provision upon your servants, especially dagitoy dang aramatam apong agmin ministro through the Sunday school, through Bible studies, through preaching, through singing, through supporting those who are in the frontline ministries, and every farmer, every technician, every professional, every market vendor, every one involved in traveling, at the technical works sa mga nalangitan, transportation, field works, businesses, technology ang mga nalangitan, agyaman kami. Agyaman kami ket manaydayaw ka, kadaytoy da nga naibunga. And again, I am presenting to you every family in these churches, in other churches not mentioned here, every educator, spiritually, and even those who are involved in public schools, for the strength, the ability that is to be given to each one, every farmer, Lord, everyone involved in communicating your word, everyone, oh God, involved in the production of economic needs. Lord Jesus, we thank you for families in churches that are coming together even in prayer time. Manaydayaw ka, kadagitoy amin, ikamakamang ko kat those who are expecting the presence of fellowship, especially dagiti binmangon o no nangabak kaditi amin nga klase ti saksakit. I pray for continued strength, the physical vigor, the spiritual vigor in amin nga matrabaho ang mga dalangitan. I pray for empowerment upon your ministers. Thank you for the church. Ngayon assign mo iti dating adipon mo, iti Pugo Church of the Nazarene, every elder, every one converted had been baptized, everyone who is ministering through visitation and prayer and encouraging their apo, itatanga ka nito, iaw awat ko kinka. Ket numan pa'y iti dati napalpalabas nga bulbulan, awan dati gundaway, similarly in other churches, I know that you will bring and you will remove the hindrance that in due time we will come together to honor and bless you and to bless one another, encourage one another. Apo, ure pa iti karkararag itataama, iti naduma-duma nga nagan ama nga nalangitan, kan family, kan iti lugar nga ayanda,
Apo mawaywayan da. Kat amin dagitoy karaman na dagiti burden ko ragsami Apo maraydayaw ka agragsak kami. Ket inyawat ko kingkay nakamang ko datoy babaen tinagan mo Jesus. Amen. Kararag tayo. Apo agyaman kami manen iti daytoy nga pamayan ti panagdayaw kenka, naglagipon mi ken malaglagip mi nga sika iti Dios nga managayat ken manang parabor, sikalata Apo Dios iti pagkamkamangan mi. Ura iti daytoy nga paspasamak taglawlaw mi. Ket patsen mi nga kangamang baybayan, malagip mi met dagiti kakabsat mi Apo nga saan mi nga nakikita ti nabayag, ken dagiti saan nga mga gundawayan nga makigimong kada kami. Bendisyonam Apo daida no anyaman ti ayanda, anyaman ti trabaho da, kano anyaman ti aramiden da. Ipariknang magtultuloy iti presensyam iti panagbiag da. Bendisyonam Apo dagitoy da nga daw dawat ken kararag mi, ket namnamaan mi nga sungbatam dagitoy, ta dinawat mi babaen iti pamati. Agyaman kami tinangagan mi metlaeng, ta sika Apo Dios ti makitungtungtong kada kami, ket ipalpalagip mo nga sika nga Dios ket mangtartarabay ka. Baybayabayam ti tumunggal maysa iti panangsango mi ti naldaw-aldaw mi. Ket sika Apo Dios iti agtultuloy nga may tagtagay ken mapadpadayawan, uray iti kastami nga agbiag. Bendisyonan pay Apo iti pamilya ti tumunggal maysa, ket sikapet lang ti magsinggalot kada kami ti ayat mo. Tapno agtultuloy nga hang kami nga lumammiis ti panagpamati mi, no di ket dumket kami pay king ka. Mas nananay Apo ti panakaawat mi ken panangamumumi king ka. Babaen ka dagiti nga mangmanggan mi, babaen ka dagitoy nga spiritual disciplines nga aramiden mi ti panagkararag, panagbasa ti sasaom, ken kastamot Apo iti agtultuloy nga panakilangan-langan mi, uray iti kastoy nga pamayan. Dagiti garud iti pagyamanan mi, tinagan ti Ama, ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Sapay kuma tapasantuan na kayo anan-anay ti Dios amang ted iti talna. Aywana na kuma ti Espiritu kararwa ken bagiyo. Ket awan pakapilawan da aging nga umay ni Apo tayo a Jesu-Kristo. Mapagtalkan ti mangayab kada kayo ket aramidanan to daytoy. Adda kumakada kayo ti parabor ni Apo tayo a Jesu-Kristo. Amen. Naimbag nga rabi ti amin kakabsat.